Halo guys, welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Mancing Bebas Kocur PGK. Hari ini seperti biasa kita jaga-jaga buah duren ya di kebun biasa, karena buahnya masih banyak, jadi sayang kalau nggak ditungguin ya guys. Tadi agak telat recordnya dikarenakan nggak kepikiran, jadi hari langsung saja saya record karena kepikiran mau record. Dan sayang juga ya suasana kayak gini nggak di record videonya. Dan di sini kita masih menunggu jatuhnya buah-buah duriannya ya. Masih lumayan banyak ini guys. Dan ini adalah buah duku yang siap panen sekitar 1 bulanan, bulan depan lah mungkin insya Allah ya. Dan ini waktunya sudah mau hujan, mendung lah sangat. Sini kita sudah lumayan dapat buahnya dikarenakan lupa record dan kita nginap. Dan ini hasilnya kita mendapatkan, aduh sorry guys, nah 7 buah durian. Alhamdulillah guys, lumayan ya, mantap. Dan hari ini kita ditemani dengan istri dan anak saya, dan itu anak adik ipar saya yang perempuan. Wah, bersama ibu Yeye sana di kebun. Buahnya masih banyak ya. Jangan yang lempar batu ya. Mudah-mudahan di saat hujan ini buahnya runtuh guys, yang masak-masaknya biar lebih enak. Duriannya bukan untuk dijual tapi untuk dimakan sendiri ya guys. Kadang bagi-bagi. Dan sudah mulai gerimis juga ini guys suasana. Mudah-mudahan angin plus hujan ini membawa berkah ya guys. Ini pohon duku semua. Pohon dukunya sudah mulai kuning semua ya buahnya. Enak guys, tinggal petik aja. Panen. Masya Allah. Wah, buah duku ya. Salah, bukan. Ini jumlah pohon dukunya ada berapa ya? Saya hitung dulu ya. Ini 1. Nah, itu 1. Nah, ini 1 ya. Pohon dukunya 2, 3. Ini 3. Ini dan ini juga yang 4. Sebenarnya kisaran ada 9 kalau nggak salah ya. 9 pohon duku semuanya berbuah. Tapi ini enggak. Nah, ini juga buahnya nggak begitu banyak. Nah, ini. Nah, itu 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ya, 10 buah. Oh, nah itu juga ujung itu. Nah, yang ini 11 pohon dukunya. Tambah yang ini. Anginnya begitu kencang guys. Kan apakah ada buah yang jatuh? Oke, sepertinya ada jatuh. Omae wa mou shindeiru. Ada jatuh. Awas sejam. Jatuh buah durian nah. Oke. Aku takut dipanjak durian. Wah, lebay sangat. Wah, Takut dipanjak durian guys. mantap. Panen buah durian. Dek, rezeki kenceng, Dek. Dek,
Rezekiku nih. Mantap guys. Ma, taruh ma di tempat tadi, ma. Durian duri hitam. Wuhui. Angin masih begitu kencang. Wah. Itu anjing penjaga ya, penjaga kebun bapak saya ya. Nah, kalau yang ini namanya, kalau di sini bilangnya buah kecapi guys. Buahnya itu hampir mirip buah manggis gitu ya. Cara makannya biasa, terkadang kalau udah kuning itu rasanya asam manisnya itu enak banget buat orang yang ngidam-ngidam ya guys. Kalau buah manggis di sini cuma satu pohon. Nah ini buah manggis cuman nggak ada buahnya ya. Yang kalau buah manggis yang ada buahnya itu di bukit sana guys, di seberang hutan ini. Di seberang ini masih kebun bapak saya. Nah itu pohon-pohon sawitnya itu udah kelihatan itu bukit. Oke, sudah mulai hujan guys, mulai lebat kayaknya. Wah, bunyi hujannya. Masuk ya. Yo hujan. Diam, hujan. Oke guys, sambil menunggu buah jatuhnya, kita berteduh dulu di pondok sederhana ini ya. Wah, cukuplah pondoknya untuk berteduh. Ini aja pondoknya udah mau roboh, kayunya aja udah mau ganti guys. Wah, hasil menjadi 8 ya. Penasaran kayak yang ini sih ya. Tadi bau udah. Durian duri hitam. Ada sih bau ah. Ini seluk makan dua sih ya. Kayak mau hujan guys. Tadi dia bunyi tapi ya. Sadi. Ya, ini aku nang. Kita mungkin apa nih dibuka? Biarlah, sabar. Oke kita bak. Nah, sepil tapi nanggung guys. Takut ada buah yang jatuh ya. Musim hujan sampai musim kepala. Dari musim durian sampai musim durian. Oh, kadang jatuh buah duriannya. Adakah Di sini juga bahaya, masih ada buahnya ya. Nah. Kita menunggu buah durian jatuh. Itu guys buahnya. Jatuh banyak. Masih ada 5 buah, tapi yang memang itu guys. Nah, yang ini buah semua ini berdekatan. Tapi belum ada yang jatuh sama sekali. Dalam seminggu ini baru 1 pohon ini yang jatuh. Apa masih muda ya? Oke. Yang nenek kayak bagus gue ya. Banyak. Lagi bulat lagi bagus. Pila kuning bayi separuh aku lihat. Nih baru belajar kan? Oh iya baru belajar. Baru belajar gue, baru tahun ini lu gue. Mana? Yang nih. Tapi gimana cara ngambil? Ngambil jatuh. Tapi nyampe jatuh. Hujan, angin semakin kencang. Jatuhlah. Ritual. お前はもう死んでいる。何？ Oke guys, dikarenakan baterai sudah mau habis, tersisa 12% dan saya juga mau mandi, jadi mau mandi dulu takut hujan dulu ya. Oke guys, nanti kita bakal sepil hasilnya dan saksikan terus video ini. Jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe guys. Oke guys, mantap pokoknya. Guys, saya baru selesai mandi dan akhirnya ada jatuh juga. Ambil mah, ambillah. Hujannya begitu deras. Wow. Oke guys, bukannya saya nggak mau ngambil dikarenakan saya belum pakai celana ya.
dalam posisi berbahaya. Oke. Jatuh lagi, Mak. Oke, ada lagi jatuh. Jatuh lagi, Mas, kok. Nggak tahu di mana tapi, guys. Ma, jatuh, Ma. Oke, guys, mantap. Suasana hujan, guys. Berarti takut habis. Nah, jatuh lagi, guys. Ambil batan. Agak dia kita tan. Nih. Ma, dekat bunduk nih, Ma. Oke, jatuh lagi, guys. Tan. 3 ekor lagi ya. Agak dia, Cik. Kau di sana lah. Nih. No. Dia kan? Nih, belakang bunduk kita nih. Ya, bau ni. Cepat. Wow, angin kencang membawa berkah. Oke, 2. Oke, guys. Wadah. Hujan. Wadah, panen nih, guys. Oke, guys, mantap. Kita tunggu lagi momen jatuhnya, guys. Karena saya mau pakai baju dulu, guys. Nggak enak ya. Nanti dibilang orang mesum, guys. Wibu. Ya, oke, mantap. A few moments later. Sekian lama kita menunggu dan akhirnya nggak ada lagi yang jatuh, guys. Dan hari juga sudah mulai sore. Hari menunjukkan pukul jam 4:18, guys. Dan hasilnya masih yang sama ya. Kita juga mau siap-siap pulang. Oke, mendapatkan 7 ekor ya. Lumayan ya. Mantap lah. Jadi kita udah siap-siap mau pulang ini. Waduh. Oke, guys, terima kasih sudah menyaksikan video ini. Jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe ya, guys. Mantap. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.